cawn ni ddechrau efo beirdd ifanc. Ysgrifennwch fel y mynwch mewn unrhyw ddull a dymunwch. Mae gormod o waed wedi llifo dan y bont i ni fynd ymlaen dan gredu mae un ffordd yn unig sy'n gywir. Ym marddoniaeth, caniateir popeth. Dim ond gyda'r un amod hwn wrth gwrs. Mae'n rhaid i chi wella ar y dalen wag. Wel, pnawn da a chroeso chi i'r Babell Len ac i sesiwn Jarman y Bardd. A dwi'n gobeithio bod y gerdd mae Geraint newydd i darllen yn rhoi blas i chi ar hyn sydd i ddod dros y 3/4 awr nesaf yma. Iwan Llwyd ddudodd, mae isio llen yn y Babell Roc a roc yn y Babell Len. A dwi'n falch o ddweud bod chi'n wedi cael hynny yn y sesiwn yma heddiw. Neithiwr, fel oedd Llyr yn dweud, mi oedd Geraint yn headlinio gig y pafiliwn, a dwi'n mynd os oeddech chi yna, ond mi oedd o'n wirioneddol wych, a heddiw mae o yma yn y Babell Len. Roedd fo wedi'r cwbl sy'n cael ei dderbyn yn yr orsedd i Gwenar am ei gyfraniad o'i gerddoriaeth a barddoniaeth Gymraeg. Dysgu mwy am Geraint Jarman y Bardd fyddwn ni yn y sesiwn yma, ond dwi am ei gyflwyno fo'n sydyn. Fel bardd y cychwynnodd o ar ei yrfa, a mi gwn ni ddysgu mwy am hynny yn y man. Mi gyfansoddodd eiriau Cymraeg i ganeuon Saesneg Meic Stevens a dod yn aelod o bara menyn efo Meic a Heather Jones, grŵp oedd yn dychanu nifer o grwpiau Cymraeg y cyfnod. Ac wedyn, yn 1976, mi nath o dorri gwys ei hun a chyhoeddi album cyntaf o, Gobaith Mawr y Ganrif. Album, a dwi'n dyfynnu'n fama, nad oedd yn swnio fel unrhyw beth a glywyd erioed o'r blaen yn y Gymraeg. Ac ers hynny, mae wedi cyhoeddi 2 album ar 15 na chi ffigwr hollol ryfeddol. Mi oedd Geraint hefyd yn rhan o'r criw na sefydlu cwmni Criw Byw, y criw oedd yn gyfrifol am gynhyrchu y rhaglen Fideo 9. A dwi'n gwybod bod hi'n hawdd defnyddio geiriau yn ddi-ystyr a mynd dros ben llestri weithiau, ond wrth yn ochr i'n fama, mae yna icon. Mae wedi cael ei ddisgrifio fel arloeswr, fel llais i genhedlaeth, fel cyfansoddwr pwysicaf caneuon cyfoes Cymru, fel sylfaenydd y byd roc Cymraeg, ac fel un arweiniodd y ffordd i gerddoriaeth Gymraeg cyfoes yng Nghymru. Efo hynny o eiriau, os gwelwch yn dda, nwch i roi croeso i Geraint Jarman. Diolch yn fawr. Nw'n ni fynd yn ôl i'r dechrau, Geraint, a fedrwch chi egluro i ddechrau sut a pham nath chi ddechrau sgwennu barddoniaeth yn y lle cyntaf? Wel, nes i ddechrau yn fy arddegau, o'n i tua 14, a doeddwn ni ddim yn cael amser da iawn yn yr ysgol. O'n i ddim yn licio'r ysgol, so o'n i'n cymryd amser off, chyfo. Ac yn sydyn iawn, nes i ddarganfod 2 bardd sy'n sgwennu yn Saesneg, Dylan Thomas, ac yn fwy na hynny, Gerard Manley Hopkins, sydd yn ddylanwad mawr ar Dylan Thomas. Ac hefyd sy'n defnyddio elfennau cynghanedd, beth oedd o'n gael yn sprung rhythm. Ac yn sgil hynny, yn ysgol Cyteis oeddwn ni, ysgol uwchradd Cyteis, dyma ni'n dechrau clwb yn yr ysgol o feirdd ifanc. Ac oedd yna 7 neu 8 ohonon ni yna. Ac yn diwedd ar ei na bamffled gael ei chyhoeddi gan Meic Stevens o'r enw Burning the Hands of the Clock. Ac oedd hwnna'n dda. Ac ar yr un pryd, wrth symud ymlaen bach, o'n i'n ffrindiau efo Peter Finch oedd yn rhedeg Little Mag oedd yn galw fo o'r enw Second Aeon. Ac oedd e hefyd yn cynnal nosweithiau darllen barddoniaeth yn y Marchnes y Biwt yng Nghaerdydd. Ac oedd y clwb yna yn cyhoeddi broadsheet o'r enw No Walls. So oeddwn ni'n byw bardd, o'n i'n darllen cymaint o feirdd o'n i'n nabod. O'n i mewn cariad o barddoniaeth. Ac peth pwysicaf yn fy mywyd i. A nes i ddarllen siwr gymaint ohoni o'r clasuron i'r beirdd cyfoes hefyd. Hefyd yn y 60au, oedd hi'n amser lle oedd barddoniaeth yn cael ei ddarllen yn gyhoeddus. Ddaru Allen Ginsberg trefnu noson yn y Royal Albert Hall efo beirdd beat arall. Ac oedd wedi llenwi allan fel surprise i bawb. Felly oedd
O'n i'n darllen barddoniaeth yn folk nights a pethau fel yna, ac yn achlysurol mewn cyngerdd. So, o'n i'n sgwennu yn Saesneg ar y pryd, ac doeddwn i'n gwybod llawer am barddoniaeth Cymraeg. Nes I fi gwrdd â Mr Elfed Thomas, fath o Cymraeg, ac drwyddo fo, nes I studio Gwenath, a T.H. Parry Williams, a Katrina Davies, a Waldo, pawb yna. Ac oedd o'n mynd yn byd nôl hefyd I Griffith Aberynna'r Coch, ac yn ôl â fi'n i'r cynfeidd, i'r Gododdin, sy'n dal y ffefryn gen I hyd heddiw. Ac oedd o'n dweud wrthai weithiau, wel, sy'n rhaid ti'n gwneud dy waith cartref hynny, sgwenna cerdd yn lle. So, o'n I licio hwnna. So, dyma fo'n rhoi her I mi. Os ydych chi'n gallu cyhoeddi cyfrol o gerddi Gymraeg cyn bod chi'n 20 mlwydd oed. So, mae'r cerddi sydd yn hwn i'r cariad. Beth ydyn nhw ydy defnyddio'r ceisio arddull beirdd eraill oedd yn dylanwadu arno fi ar y pryd. Ac o'n i'n mewn cariad efo barddoniaeth, ac o'n i'n trio chwilio am ryw arddull fy hun, ond be ddigwyddodd, oedd yna lot o gerddi gwahanol iawn. A weithiau dwi'n falch bod hwn wedi cael ei gyhoeddi, a weithiau dwi ddim. Ond mae yna ogra hen iawn arno fo. So, a dyna, daeth y gyfrol yma allan yn 1970, ac dyna fo. Da chi'n cofio sut ymateb gafwyd i'r gyfrol? Wel, dwi'n meddwl o llawer iawn o bobl yn meddwl lot ohono fo. Wel, o'n i'n mynd I ddweud, o'n I wedi gwneud chydig o waith ymchwil Ie. hyn dod yma. A oedd Bobby Jones wedi dweud, ni chanodd neb fel hyn yn y Gymraeg o'r blaen, a gallaf glywed ambell barchusyn yn diolch am hynny. Yma hwn yn fardd hynod ifanc, yma ei lawenydd yn ifanc wrth gwrs, ond yma ei wau yn ifanc, ei ddadrithiad yn ifanc, hyd yn oed ei aeddfedrwydd yn ifanc. Ac oedd Gwyn Thomas I ddweud wedyn, mae gan y bardd hwn ddychymyg ffres a hynod o egniol, gael syni dyn dro ar ôl tro. A dwi'n ama na hwn fysa'r adolygiad fysa'n plesio chi fwyaf, herwydd geiriau Euros Bowen ydy hyn, a neu egluro pam wedyn. Peth prin yw cael cymaint o arbenigrwydd y marddoniaeth gŵr mor ifanc. Sut oedd... So, Euros Bowen, ydw i'n iawn I ddeud, ydy y choff, oedd y choff arch I dde? Ie, yn sicr oedd dylanwad Euros Bowen yn grif arna, ac os o'n siarad am y frawddeg, mewn barddoniaeth pwysigrwydd y frawddeg. Ac ei lyfr orau fo ydy Cerddi Rhydd, hwnna dio. Ac o'n i'n syni fy hun, hwnna wedi dod allan yn 1957. Ac oedd o'n neud ar llawer mwy cyfoes na'r 60au hyd yn oed. Felly, fi'n cofio bod yn tu bewth yr A.H. Jarman pan ddaeth y gyfrol allan. Ac oedd o'n gwario rhan fwyaf o'r amser yn ystod I efo Gili ar y gramoffon. Ac o'n wedi cael cinio, a dyma nhw'n dod mewn, ac oedd ganddo fo gopi o Taliesin. Ac mae Euros Bowen yn dweud bod chi'n bardd da. Diolch, a man of few words. Ond oeddwn i'n falch iawn fy mod wedi cyhoeddi fo, achos daeth newid byd wedyn oherwydd o'n i wedi cael gadael ysgol, o'n i ar fi'n mynd I coleg, a beth am ryw flwyddyn, o'n i'n sgwennu mwy a mwy, ac o'n i'n sgwennu cyneuon efo Mike Stevens, ac dyna cyfnod y bar menyn. Ond wedyn, digwyddodd hyn I gyd cyn I fi ddechrau mynd i'r coleg a studio perfformio yng Ngholeg Cerdd a Drama Cymru. Ac dyna fo. Cerddi penrydd ydyn nhw gan amla, de? Yeah. Ond maen nhw yn gerddi reis arbrofol hefyd, ydy? Mae yna gerdd ar ffurf llythyr yna, mae yna gerdd ar ffurf deilog neu ryw drama fer, a cerddi mwy traddodiadol I naws ydyn. Oeddech chi'n trio, allan bod chi'n ifanc hefyd, trio bod yn wahanol a... Dyna'r peth, pan ti'n darganfod rhywbeth mor, wel, fel barddoniaeth, ac o'n i, fel yn dweud, o'n i yn darllen yr holl ffeir yma o America
De America a Europe yn enwedig, Vasco Popa, Speaking New Herbert, ac just lot fawr o beth. So, dwi'n mynd deud bod o'n gyfrol genfars oedd yn gwybod yn iawn bod ganddo fo arall, does o ddim arall cyson yn efo. Ond, so, dyna oedd fi ar y pryd. Oedd allan ni? Ie. Wrth feddwl am fy Nghymru, ni wyddom pa fath y fori a ddaw I ni, falle bydd yn llwybr yn ymestyn tua'r tir clir lle mae'r dyfroedd yn sisial ieuenctid. Neu ella mae syrthio'n galed fydd ein tynged lawr i'r gwyll a'r wawr a'r goll yn y gofod. Fe nawn greu esgofion am yr hael ac am eu cylonau glân. Fe naw ysbryd llaw efo'r gorffennol a gweld sillafau y waed yn tywall o'r archall yn hafod ein tynged. Gweld hanes bywyd ein cenedl yn cael ei osod o'r neilltu fel chwedl ar y dwyddus, nas cynhwysir yn y llyfau gosod. Ni wyddom pa fath y fori a ddaw I ni, ond fe awn ni ymlaen mwyn diogelu atsain o lais callineb a chreu atgofion yn yr hael ac am laswedd llwyd y bryniau. Ac un diwrnod cech weld ein geiriau yn einiog a borthwyd ar boen a disawlydd yn dyfod yn esmwyth at blant ein brodyr I chwilio am eu cylonau. Diolch. Da chi dal I dim o'r un fath wrth feddwl am eich Cymru gyda llaw? Wel, mae yna lot o bethau dwi'n cytuno ar yn y gyfrol a rhai pethau dydw I ddim, ond o'n i'n cael sioc pan o'n i'n darllen nhw achos does gen I ddim cof o sgwennu nhw, ti'n Ie. Ac... 20 oed oeddech chi'n... Ie, 4-15 yn sgwennu rhan mwy efo hynna. Dath o allan jyst, fi'n cael ymhenblwydd yn mis Aws, so dyna sydd wedi gwybod. Mi symudwn ni mlaen 6 mlynedd o'n I 1976. A tua'r un cyfnod mi oedd na do o feir ifanc yn codi. Mi nath Menna Elfyn gyhoeddi mwyara, oedd Sean Eirian di cyhoeddi plant gydara tua 1975, a fo wrth gwrs ath ymlaen ennill y goron ystod efo Caerdydd wedyn. Ac oeddech chi'n rhan o'r un don mewn ffordd, oherwydd yn 1976 mi gyhoeddwyd yr ail gyfrol o farddoniaeth o cerddi Alfred Street. Dwi'n iawn I ddeud, mae nhw'n eitha gwahanol i'r cariad ydy. Mae nhw'n gerddi fwy syml a dwi ddim yn meddwl hynny mewn ffordd dilornus o gwbl. Mae nhw'n fwy uniongyrchol ac yn fwy hunangofiannol hefyd ydy. Mae nhw'n perthyn i'w gilydd, achos erbyn hynny o'n I wedi tyfu fyny dipyn bach ag bod yn y coleg, ond o'n i'n awyddus iawn I ddarganfod rhyw fath o system o sgrifennu lle mae yna fy arddull I yn dod allan yn y pethau. Felly, oedd yn ffordd gwahanol iawn o edrych ar farddoniaeth, a jyst yn sgwennu am brofiadau, a profiadau emosiynol a dwys, ac hefyd yn ddiarwybod I mi, ond mae yna elfennau o'r ddinas yn dod mewn i'r cerddi. O'n i'n meddwl dwywaith amdano fo ar y pryd, achos o'n i'n byw yn y ddinas, ond wrth edrych yn ôl, ella mae yna un cerdd sydd yn defnyddio y term tacsi'r tywyllwch, ac o'n i'n cofio hynny. Ond felly mae'n geni y pethau yma. Oeddech chi sôn bod hi yn gyfrol ddinesu lle, a fyswn ni'n dadlau bron bod Caerdydd fatha cymeriad I hun yn y gyfrol. Da chi'n deud yn Can Ionawr, yma mewn hen stryd, dyna lle rwy'n byw, Alfred Street. Stryd Saesneg, mewn dines Saesneg, Caerdydd, prif ddinas Cymru, dyna lle rwy'n byw mewn gwacder. Da chi'n dal I deimlo felly o hyd? Na, ddim felly, na. Ond rhyw sydd yn y gilydd, ys I briod i'n ifanc ac oedd gen I blentyn yn 45 oed, Lisa Grieg. Ac oedd holl cyfrifoldebau y byd ar yn sgwyddau. Felly, o'n i'n berson eitha distawswyl ac oedd jyst yn cael, trio neu gyrfa fel actor, gweithio I Cymru Theatr Cymru ac Theatr y Mylon ac yn fan. Felly, o'n i'n
O'n i'n ganolog yn trio talu'r mortgage pob mis, ac trio edrych ar ôl Lisa, a jyst byw bywyd naturiol, dim byd mawr yn digwydd. Achos oedd hi, cyn hynny, mi oedd hi'n eitha, chi'n gwybod, yn brysur. Ga i ddarllen canio nawr? Canio nawr. Croeso i'r flwyddyn newydd. Tybed ble raeth y hen un? Daeth cawod o eira a'i llethu. Mae unrhyw beth yn bosibl. Mae'r ffaith fy mod yn fyw o hyd yn ategu hyn. Mae drws yn agor o'n blaen. Gwell gennyf gamgymeriadau newydd na blas sicrwydd yn fy ngheg. Blas y blynyddoedd a fi. Mae rhywbeth newydd yn dechrau, fel cri o'r gwyll. Rhywbeth newydd, ffynhonnau'r dychymyg ar galon. Yma mewn hen stryd, dyna lle rwy'n byw, Alfred Street, stryd Saesneg mewn dinas Saesneg, Caerdydd, prifddinas Cymru. Dyna lle rwy'n byw mewn gwacter yn chwilio am gariad. Mae tymhorau'n anodd mewn dinas, yn wedig tymhorau'r galon, am fod tymheredd y galon yn newid bob munud, bob dydd, bob mis. Ac mae'r strydoedd yn parhau ac yn parhau, a does dim dianc rhagddynt. Ac mae pob stryd yn rhan o'r briffordd, ac mae briffordd yn arwain i ddinas arall ac un arall, a does dim dianc rhagddynt. A rhwng hyn oll, mae'r flwyddyn newydd yn agor yn y tywyllwch golau. Blwyddyn newydd i garu, i dwyllo, i gysau, i feddwi, i benderfynu, i fod yn hapus, i atgyweirio, i gyfeisagau, i ddweud celwydd, i falu rwtch, i greu, a'i dynnu o lawr. Teimladau nawyddau mewn danynt, mawredd pethau bach, a rhwng hyn oll, mae'r gerdd yn baguro. Na i ddarllen un arall o'r gyfrol yma, ac ameiliad rwy'n dall. Diwedd dydd yng nghanol dinas, glaw anghyson yn steinio'r pafin rwy'n lliw a betis. Ac wrth gerdded i fyny heol o frenhines, teimlo'r corff yn oer a'r enaid yn anfodlon. Syllaf i'r sŵn, agor y chai fy nheg fel ffysgodyn mewn bolen. Deud dim, dyna sydd o'i. Troi i gyfeiriad ffordd y brenin, gweld yr haul yn cysgodi'r adeiladau distaw, y traffic yn meddiannu'r gorwel oren. Ac ameiliad, rwy'n dall. Ydw'n iawn i ddweud o'r dair cyfrol da chi wedi cyhoeddi, honna di'r un ydych chi'n ei licio ora yn bersonol? Ie. A ydych chi'n teimlo, illa bod chi wedi aeddfedu mwy ers i chi gyhoeddi i'r cariad lle? Mi oedd o'n step bwysig i fi. Y trafferth ydy, oherwydd beth ddigwyddodd i fi. Ar yr un pryd o'n i'n sgwennu'r cerddi yma, o'n i hefyd yn dysgu sut mae ysgrifennu caneuon, o'n i wedi dysgu rhywfaint gan Mike Stevens, ac o'n i wedi cwrdd â lot fawr o bobl trwyddo fo, a wedi cael sawl profiad diddorol arbennig yn cwrdd â bobl fel Syd Barrett o Pink Floyd a pobl fel hyn. Ac yr un cyfnod â cerddi Alfred Street, o'n i'n bwrw prentisiaeth yn sgwennu caneuon. Ac oedd yna ambell un yn dod i'r amlwg weithiau, fel pan ddaw'r dydd a peth fel hyn. O'n i'n trio fy ngorau i wneud nhw'n, well, fresh. A gan gyntaf un da nes i sgwennu oedd Gobaith Mawr y Ganrif. A trwy'r cyfnod yma, o'n i eisiau cyhoeddi album, ond cyhoeddi'r album fel ysgrifennwr, cyfarthoddwr, a nid fel perfformiwr. A nes i anfon tap i Hugh Jones yn sain, a dath y tap yn ôl, ac yn dweud, dim diolch yn fawr. Diolch. Ac o'n ffain. So be benderfynnes i'n wneud oedd heirio cerddorion, a bwcio studio yn Stacey Road yng Nghaerdydd efo Des Bennett. A gen i ddigon o bres i wneud dau sesiwn. Yn sesiwn cyntaf, wnaethon ni wneud 4 can, ac yn yr ail sesiwn, dyma ni'n recordio 6.
Ac oedd hyn I gyd efo cerddorion fel Geraint Jarman a Phil Maynard, Tishgwilym, Lincoln Carr. Y cerddorion gorau oedd yn Nghaerdydd ar y pryd. Ac oedd hwnna yn rhyw fath o adventure, a nes I fwynhau hwnna. Felly nes I anfon efo ni I Hugh Jones ac oedd o'n licio fo wedyn. Ond dyna'r cam cyntaf. Doedd yna ddim bwriad gen I perfformio o gwbl. Mae hynny mewn ffordd, da chi wedi'n arwain I at y lle nesaf, cos o'n eisiau trafod eich caneuon chi. Yeah. A dwi'n meddwl, mae'n siŵr fysa cynulleidfa ddiwylliedig y Babell yn ymwybodol bod yna ddwbl di digwydd yn Steddfod Aberteifi, ond nath o ddwbl arall digwydd a sydd ddim wedi cael hanner digon o sylw, sef oedd ydych chi gyhoeddi cerddi Alfred Street yn y Steddfod honno, ac yn yr un wythnos oedd o'n cyhoeddi I album cyntaf o, Gobaith Mawr y Ganrif. Dwi'n gwybod, oeddech chi'n cyffwrdd ar hynny yn gynharach wan, ond ydy'r broses o sgwennu geiriau caneuon yn wahanol i'r broses oeddech chi'n neud I sgwennu y cerddi? Ydy'r alaw yn gorfodi fo fod yn wahanol hefyd? Wel, dyna'r peth mwyaf gwahanol am yr holl beth ydy fframwaith y gan. Felly mae o'n dasg eitha rhesymegol. Mae'n rhaid I chi feddwl am beth ydych chi'n neud oherwydd mae'n rhaid i'r penillion arwain at y gitgan neu mae'n middle age neu rhywbeth fel ydych chi'n sgwennu. Ac y rheswm o'n I wedi canolbwyntio ar heina yn lle barddoniaeth oedd o'n i'n tybio bod fi ddim yn cyrraedd pobl cymaint efo'r cerddi ac o'n i'n meddwl, wel, mae'n haws efo caneuon mewn un ffordd am bod nhw'n cael eu chwarae ar y radio a mae o'n rhywbeth cyfoes I wneud. So, yn slo bach, dyna oedd yn digwydd. O'n i'n gwneud y caneuon fel hyn. Skip ar dan. Nawr, na I ddarllen y blurb ar y gwir. Yn ystod y 70au, arferai Tishgwilym chwarae ei gitar yn y Moon Club. Clwb bychan wedi'i leoli mewn hen warws lysiau. Tu allan i'r warws safai stondiniau pren gwyrdd y farchnad lysiau a ffwythau. A thu ôl i'r stondiniau, roedd cyfres o sgipiau llawn sbwriel y dydd. Un noson gosodwyd cynnwys un o'r sgipiau ar dan a bu rhaid I bawb ymadael o'r clwb ar frys rhag i'r fframau yn cyrraedd. A digwydd ar y noson honno roedd yna leiad lawn. Skip ar dan. Sbian sydyn tra bod o'n ceisio bod yn rhywbeth gwrthyn i'w gymeriad. Tydi'n ddoniol mor dwythodrus yw ein gwedd, dwi'n mewn cariad a dylygaid. Mor ddiennaid yw byddinoedd y gelyn, hen ystrydeb yw trais y nawr. Skip ar dan yn llosgi ar y lleiad lawn. Mae dy falchder yn ofynol di dy fyd, a dy ffordd yn orfoleddus. Mae'r brentiedig yn cael caru yn Gymraeg, ac roedd tithau yn awyddus. Caed y galon mae'r penithiaid yn gwywo, egwyddorion y defau di. Skip ar dan yn llosgi dan y lleiad lawn. O lech I lwyn lawr ystydoedd bach cil, dau gi bach yn dal I grwydro. Gyrru arni heibio'r helwyr yr awn, un dydd unos a fforwelio. Cefndydd gola, amgylchiadau newydd. Byw ar ein bloneg nes daw ein tro. Skip ar dan yn llosgi dan y lleiad lawn. Skip ar dan yn llosgi dan y lleiad lawn. Felly, beth ddigwyddodd mewn ffordd oedd mi ath pethau technegol sgwennu a awen ac yn y blaen. Doeddwn ni ddim yn sgwennu barddoniaeth mwyach, felly o'n i'n gallu rhoi'r holl egni yna I fewn i'r gan, ac o'n i'n awyddus iawn I greu caneuon gwahanol, ac am y rheswm fel, o'n eisiau ffeindio pynciau diddorol, byddai'n gwneud fel pwnc gwahanol fel skip ar dan. A chi'n ymestyn wedyn eich gorwelion, ac dyna beth ddigwyddodd I fi. Erbyn I wneud Taxi'r Tywyllwch
a yn ymwedig heimlad fy nhadau. So, efo Ethiopia newydd y cynnion fel la. Oedd yn ehangu, rai ddata ni'n mwy i chi. Teitl hon, mae'n dod o Macsen, a teitl hi ydi Cwd. Mae'r cwd fan hyn yn mae'n sbio am y llygaid ac yn crio. Mae'n crio am y pob dim yn wag, coffi'n mynd yn oer ac mae'n waed yn berwi, ei gariad yn lloerig am ei fod o wedi meddwi, methu talu'r bil ac mae gariad swel yn disgwyl babi. Dwi angen ffisig sydd ddim ar gael gan y meddyg, mae'r cwd yn ateb nôl, methu cael dim dôl. O cwd, wel dwi dau wrthau nawr pwy sy'n rwd. Mae'r cwd fan hyn yn sbio, mae'n heiddi casfa lle mae'n brifo, gwaed ar y gwydir a byr wyneb o'n fudur, sgynno fod yn rheswm i fod. Cwd. Gyrru drwy Gymru gyfan, glaw ar y gwydir a dim cysur yn un man, wyneb a sarig ym mhob man, dim llenni ar y llwyfan. Am gitar yn ddarnau yn stafell yn hymer, disgwyl yn newyddion drwg. Cwd. Clymu emosiynau felly ni'n celwydd, siarad a ben mynydd fel yr ior, signo pob tentasiwn ar y ffordd, a chwmni'r cadroswyr pan o'r nos yn corddi. Chwilio am noethni, llyfu pob craith, methu cael dim waith am fy mod i ar daith. Phlisman ar fy nghefn ac mae freichiau hir yn gwasgu ar fy ngwyddw ac yn crefu am y gwir. Cwd. Wel, di dau wrthau nawr pwy sy'n drwd. Diolch. Mae'n dweud llawer dydy, mae rhywun di arfer clywed Geraint yn canu'r canu'n yna, ond da chi dal yn cael y wefr yn ei glwad nhw, yn ei darllen nhw'n. Gai jyst sôn am un peth yn hoff gan i Ethiopia newydd. A dwi'n siŵr bod chi gyd yn gyfarwydd efo'i ar rhywbeth newydd aeth i'r fro, gweld ein gwlad yn mynd o'i cho, ieuenctid yn codi baneri ac yn hybu'r praidd. A o'n i'n hoff iawn o beddidodd Steve Eves am y gan yma, Geraint, dwi'n gwybod os da chi wedi clywed am hyn, ond oedd o wedi dweud, os ydych chi'n sbio nôl ar y sîn yr adag yna, oedd na un ffordd o sbio na ni'n hynna'n, cadw'n etifeddiaeth, cadw'r ffynon rhag y baw. A dyma Jarman yn dŵad a dweud, dyma chi ffordd newydd, hollol wahanol sbio na ni'n hynna'n, yr Ethiopia newydd. Mi naeth o i ni sbio na ni'n hynna'n am yr hyn yda ni i ysddiwylliant. A dwi'n meddwl, mae'r steddfod yma dod i cael ei disgrifio fel steddfod gynhwysol, aml ddiwylliannol, heb ffinia. A dwi'n meddwl mae hynna'n ddisgrifiad perffaith am eich gwaith chi hefyd. A dwi'n meddwl ddech chi'n o flaen eich amser yn hynny o beth. Ac o siarad am y cysylltiad mae rhwng y barddoniaeth a'r gerddoriaeth, be fysa chi'n dweud sy'n rhaid y pleser mwyaf i chi, sgwennu y cerddi neu sgwennu'r caneuon? Y caneuon yn sicr, achos dwi wedi bod yn lwcus i greu corff o waith eitha mawr wrth wneud o. Ac dwi wedi bod yn ffodus hefyd efo'r awen. Yn 1987, o'n i wedi bod yn chwarae efo'r cyngleddwyr am 10 mlynedd, ac o'n i'n gwybod oedd pethau'n mynd i orffan unrhyw funud, o'n i'n teimlo fo. A mi nath o orffan, ac yn lwcus iawn, ges i gyfle i greu criw byw a creu fideo naw. Ac o'n i'n meddwl, mae'n amser rhoi rhywbeth nôl fan hyn. Just troi, ac o'n i'n eisiau cael, o'n i'n eisiau cael interest yn beth oedd mynd mlaen. Ond oedd hwnna'n brofiad. Ac nes ymlaen, ges i gyfnod arall yn neud rhiniog a ceibal a syfnod Hughes. Ac oedd hwnna'n dechrau dŵad yn rhywbeth cry, a wedyn o'n y saib arall. Ac ers 2012, mae'r awen wedi dod yn ôl atau. Ac ers hynny dwi wedi bod yn recordio. Dwi wedi recordio 4 album o 6 blynedd. Ac yn wirthiol, da ni dal yn chwarae yn byw. A dwi'n dal i fwynhau o mwy, dweud y gwir, nag oeddwn ni ystalwm. A ella bod gen i y profiad i wneud hynny rwan. A mae'n llais i'n dim bach yn well. Oeddech chi'n cyfeirio at y flwyddyn 2012 gwan, a honno'n arwyddocaol wrth gwrs, dyna pryd nath chi gyhoeddi y drydydd cyfrol Cerbyd Cydwybod. Right. A be nath ysgogi chi droi yn ôl at y farddoniaeth bryd hynny te? Wel,
y ffordd dwi'n sgwennu yn aml ar y cyfrifiadur ydy neu'n o'r llaw. Dwi jyst yn sgwennu unrhyw beth sy'n dŵad i fi yn gyflym, a gweithiau mae yna frawddeg da neu mae yna syniad da. Ac pan dwi'n gweithio ar unrhyw beth ar unwaith, neu chwarter awr ar un peth a hanner awr ar peth arall. Ac o'n i'n teimlo cyneuon yn dŵad, ond o'n i'n teimlo y cerddi yn dŵad yn glir, ti'n ma. Ac oedd gen i lot o ddiddordeb mewn barddoniaeth ar y pryd. Felly mae'n just y rhawen yn dŵad nôl a teimlo bod fi eisiau cyhoeddi cerddi o. Mae'r teitl yna, Cerbyd Cydwybod, ella'n fwy enwog i bobl, hynny bod nhw'n eiriau o ambulans, dydy. Swn i'n licio deud y gwir, ond mae'r ofna'n parhau Cerbyd Cydwybod a'r drysau gyd ar gau. Be ydy arwyddocad y Cerbyd Cydwybod yma? Wel, cerbyd cydwybod ydy pethau yna allwch chi ddim wynebu amdanoch eich hunan. Ydy byw fel yna, ddim yn meddwl am y gwir na dim byd fel yna. Ac ydych chi'n gwneud rhywbeth mewn y lai i beidio gwynebu nhw. Ac weithiau mewn bywyd, mae'n rhaid i chi wynebu chi a dweud, wel, ti wedi bod yn ddrwg fan'na, neu ti wedi bod yn dda fan'na. Ond dyna beth oedd o. Oedd ambulans, bob tro mae'n ddamwain, mae pawb yn eisiau sbio ar yr ambulans a mae eisiau gweld nid mae'n troi ffwrdd. Felly dyna y cryfder y ddelwedd. Ac o'n i'n gwneud y ffilm efo Enla Femlin, ac o'n i yn Amsterdam, ac oedd o'n gwneud shot hir efo the end of the lens, maen nhw'n gael efo, ac yn un o'r walkie-talkies yma. Ac o'n i'n cerdded tuag at y camera, a daeth yr ambulance yma round y gornel, ac ar y registration o'n dweud GJ11. Ac o'n i'n meddwl, difyr iawn, te. Sut fysa chi'n disgrifio y gyfrol yma, i gymharu efo'r ddwy arall? Mae o fel rhywun sydd yn amateur yn sgwennu barddoniaeth, oherwydd oedd o ddim yn hawdd. Ac ers hynny, dwi wedi cael mwy a mwy o ddylanwadau gen artistiaid a beir ac yma. Ac o'n i dan, mae yna peintiwr artist yn dod o'r Almaen, nhw Kurt Schwitters. Mae'n sgwennu, mae'n neud syniau i gyd fel collage, felly tocyn tram neu darn o fetal neu byna beth ydy o. Felly, o dan ei ddylanwad oedd o'n beth maen nhw'n galw yn dadaist, ac sydd yn ymwneud â sgwennu o'r is-ymwybod. Ac os o'n i dan unrhyw ddylanwad, fo oedd o, ti'n bo? Mae'n ddifur bod chi'n dweud hynna, herwydd o'n i'n mynd i ddisgrifio'r gyfrol fatha rhyw lyfr lloffion, a felly o'n i'n darllen o'n dod at ei gilydd, lle. Sgynna chi un neu ddwy o'r gerddi rannu fyny? Yn sicr. Pan wnaethon ni Gaerdydd, o'n i'n byw efo Geraint Jarman am dipyn, ac dyma ni symud i Brook Street yn Riverside yn ymyl yr afon. Ac oedd yr afon wahanol pryd hynny, am bod yna lifogydd wedi bod, felly oedden nhw'n gwythio y cerrig man ac ynfaen i fyny i'r ochra. Felly oeddech chi'n, fel hogyn, oeddech chi'n gallu mynd yna a chwarae, ac oeddwn ni'n mynd weithiau i'r docia, neu weithiau ffordd arall teg at Llandaf. Ac oedd yr afon yn ddi bitch i gyd. Oedd tywod di ym mhob man a'r dŵr yn fudur. Ond dyma gael am hynny. Isel. Fflatiau mwdlyd llaid y bai, rheiliau isel ger argau gloddi. Troedio'r dap o dociau hyd Glanrafon, tu hwnt Parc Biwt i'r gwyll. Afon Taf yn tywys tra'n llifo wrth ein hymyl, fel y rawn i'r crits ddielwybod mor bell o adra. Plant yn y glaswell a thu ôl i'r coed yn gweiddi wrth ymgasglu a do ofn ein cyfarch chwythau bron ar gyrraedd, yn ar ymosod a'r cwffio o dyrnu a'r benbleth a'r syrthio lawr cobiau llethfrog. Yn ar rhytho a'r sgrialu ei bachu hi dros bont Canton, gwibio lawr teres Nant Oer, neu na'n dal fel petawn ni, rhyw fil o filltiroedd o unrhyw ddrws ffrant.
Adre fel hyn di glidon llugoer mewn dŵr lledwym. Am byth mewn bath yn gwisgo rhywolwg anghymradwyhol. Yn athronyddu, dechrau drwg i fenw, diweddglo gwaith i'r ffawd o'n blaen, disywio'n llachar ar fframiau cartŵn fa ddewyd. Diolch. Sylweddoli bod ni yn tynnu at y terfyn rwan, ond amball westiwn i goi, o'n i'n deud ar y dechrau, da chi'n cael eich derbyn i'r orsedd neu Gwynar, a llongyfarchiadau mawr iawn i chi ar hynny. Diolch yn fawr. Ac o'n i'n deud cael eich derbyn am eich cyfraniad i gerddoriaeth a barddoniaeth ydych chi da. Sut deimlad ydy bod chi'n cael cydnabyddiaeth am y ddau beth? Wel, mae'n anrhydedd yn ffordd i fi. Mae pawb yn licio cydnabyddiaeth o ryw fath. Ond o'n i jyst yn gwneud o oherwydd oedd yn bwysig wneud y pethau yma yng Nghymru. Mae'n rhaid i rhywun wneud y pethau yma, jyst ddim yn bodoli. Felly dyna fel o'r rhai yn protestio ac yn mynd i'r carchar. Be nes i oedd creu sefyllfa lle oedd plant a pobl ifanc yn gallu mynd allan a mwynhau eu hunain yn y Gymraeg ac oedd y safon dechnegol yn uchel dros ben. Ac, wel, fel neithiwr, y cyngor dda, y lle yna a'r gerddorfa, a y sain yn anhygoel, a y goleuon anhygoel, ac wedyn oedd yn rili hawdd i fi wneud o, achos o'n i'n mwynhau fy hun. So dyna pam o'n i wedi wneud o. A eich enw barddol newydd chi hefyd fydd Geraint Jarman, de? Da chi eisiau egluro'r cefndir i'r enw yna? Wel, mae jyst oherwydd yr afon. Ac oeddwn ni'n byw na pan o'n i'n 4 tan 13. Ac o'n i'n newydd adael Glanrafon. Ac oedd ffrind gorau fi, o'n i'n chwarae fo bob dydd. Oedd wedi cael ei ladd mewn damwain. Ac oedd o'n reidio beic i'r ysgol. Ac David Reid oedd enw fo. Ac ddigwyddodd rhywbeth oed, ac o'n i'n gallu rationaleiddio beth oedd yn mynd mlaen. Ond o'n i fel petawn ni di gadael Glanrafon, lle o'n i'n hapus iawn, a mynd i Parc yr Haf ac o pob dim mor. Y dosbarth canol o pob dim mor wahanol, a dyna lle si ar gyfeilion. Cwestiwn ola, be sy'n ar y gweill nesaf gennych chi? Fedrwn ni ddisgwyl cyfrol arall o farddoniaeth yn fuan? Wel, dwi wedi sgwennu yr album nesaf, ac da ni'n gobeithio rwan. Dwi'n meddwl amser gorau fydda yn y Gwanwyn nesaf i fynd i recordio hi'n Sir Bon. Ac mae'n y studio yn fanna, mae'n hyfryd iawn. Da ni'n mynd nôl at recordio. Wyddwch chi, mae pobl yn recordio mewn ffyrdd gwahanol. Ac yn yr hen ddyddiau, oedd y band yn mynd mewn i studio ac o'n nhw'n canu ac yn chwarae'r rhywun pryd ac oedd nhw'n derbyn o. Rwan yn yr oes digidol, da chi'n gallu cael rhythm o fan hyn o'r cyfrifiadur a mae'n broses mwy hawdd sy'n yna. Ond dwi fasod yn dweud, efo can, y peth pwysica ydy fod y music yn ddiddorol. Allwch chi'n just wneud unrhyw beth. Mae'n rhaid i fod rhywbeth yn cynnal y geiriau mwyn iddyn nhw fynd efo'i gilydd. A mae gynnach chi ddigon o stwff, meddach chi oes, i wneud cyfrol arall o gerddi hefyd? Y teitl yw y breuddwydio am gwrw sinsir. Gan i edrych ymlaen a sgwrs ddarllen hwnna felly.